សូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះធរាជរៈគ្រប់អង្គជាទីគោរពនិងជាទីសក្ការៈដល់គង្គពស់បំផុតសូមគោរពអៃដមសោមវិសាលអនុរដ្ឋលេខាធិការក្រសួងការបរទេសជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានត្រង់នេះចង់បញ្ជាក់បន្តិចដែរថាអៃដមសោមវិសាលគឺជាមិត្តរួមថ្នាក់ទោះបីជាប្រទេសកម្ពុជាតូចមែនទេប៉ុន្តែយើងអាចជួបគ្នារយៈពេល30ឆ្នាំជាងមកហើយ ទើបតែពេលនេះយើងបានជួបគ្នាសូមគោរពអៃដមអាសាស៊ូយូសេសេណូអគ្គរដ្ឋទូតវិសាមញ្ញនិងពេញសមត្ថភាពនៃប្រទេសជប៉ុនចាំនៅកម្ពុជាជាទីគោរពជាទីរាប់អានថ្ងៃនេះក្នុងនាមថ្នាក់ដឹកនាំនៃមន្ត្រីរាជការនៃរដ្ឋសភាកម្ពុជានិងក្នុងនាមខ្ញុំផ្ទាល់ខ្ញុំបាទសូមគោរពថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅដែលបានរៀបចំកម្មវិធីនេះឡើងហើយសូមស្វាគមន៍ដល់មន្ត្រីនៃរដ្ឋសភាកម្ពុជា សហការីកងកម្លាំងប្រាប់អាវុធក៏ដូចជានិស្សិតដែលបានចូលរួមនៅក្នុងអង្គវិធីនាពេលនេះជាទីរាប់អានសម្ដែងនៃការស្វាគមន៍យ៉ាងកក់ក្ដៅបំផុតចំពោះអាយដមសោមវិសាអនុរដ្ឋលេខាធិការក្រសួងការបរទេសនិងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការអន្តរជាតិដែលឆ្លៀតពេលវេលាដ៏មមាញឹកអញ្ជើញជាអធិបតីក្នុងពិធីបើកកិច្ចពិភាក្សា ស្ដីអំពីខួបជិត70ឆ្នាំនៃទំនាក់ទំនងកម្ពុជាជប៉ុនដែលរៀបចំដោយរដ្ឋមន្ត្រីភាពកម្ពុជានិងស្ថានទូតជប៉ុនប្រចាំនៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាវត្តមានរបស់អៃដមនាពេលនេះគឺពិតជាមានអត្ថន័យជាប្រវត្តិសាស្ត្រនិងគឺជាលើកទឹកចិត្តដ៏ធំធេងដល់គណៈរៀបចំក៏ដូចជាវាគ្មិននិងជាតិនិងអន្តរជាតិដែលបានចូលរួមពិភាក្សានាថ្ងៃនេះជាមួយគ្នានេះដែរខ្ញុំសូម ខ្ញុំក៏បាទសូមស្វាគមន៍យ៉ាងកក់ក្តៅសូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះអៃដមនិងលោកជំទាវអស់លោកស្រីភ្ញៀវកិត្តិយសជាតិនិងអន្តរជាតិជាវាគ្មិនជាតិនិងអន្តរជាតិដែលបានឆ្លៀតពេលដ៏មានមានជឹកអញ្ជើញចូលរួមក្នុងកិច្ចពិភាក្សាដ៏មានសារៈសំខាន់នាថ្ងៃនេះអៃដមដឹកសភាចាអៃដមលោកជំទាវទាំងអស់ដែលមានវត្តមានជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានឆ្នាំនេះជាឆ្នាំពិសេស ជាងឆ្នាំណានាទាំងអស់ដែលរដ្ឋមន្ត្រីសភាបានសហការជាមួយស្ថានទូតជប៉ុនប្រចាំនៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជារៀបចំកិច្ចពិភាក្សានេះឡើងដើម្បីខួប 70 ឆ្នាំនៃទំនាក់ទំនងកម្ពុជាជប៉ុនក្រោយពេលទំនាក់ទំនងនៃប្រទេសយើងទាំងពីរកម្ពុជាជប៉ុនឈានទៅដល់របបថ្មីមួយក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រជាវេទិកានេះពេលនេះនឹងត្រូវបានរៀបចំឡើងអបអរសាទរខួបអនុ សារី 70 ឆ្នាំនៃចំណងមិត្តភាពការទូតរវាងប្រទេសយើងទាំងពីរលើកកម្ពស់ការយល់ដឹងពីគ្នាទៅវិញទៅមកកាលពីអតីតកាលរហូតដល់ពេលបច្ចុប្បន្នកាលនៅត្រង់នេះខ្ញុំចង់គូបញ្ជាក់ 3 ចំណុចរវាងទំនាក់ទំនងកម្ពុជានិងជប៉ុនតាមពិតខ្ញុំបានសូមអរគុណរដ្ឋាភិបាលជប៉ុនតែងតែអញ្ជើញខ្ញុំទៅទស្សនកិច្ចនៅប្រទេសជប៉ុនចំនួន 2 លើកទី1នៅឆ្នាំ2016ខ្ញុំបានស្គាល់កន្លែងពិគ្រោះយោបល់កន្លែងចរចារវាងកម្ពុជាត្រីភាគីចតុភាគីនៅតូក្យូនេះគឺជាតម្លៃមួយដែលមិនអាចកាត់ថ្លៃបានហើយខ្ញុំបានទៅគេងបន្ទប់ដ៏អស្ចារ្យមួយដែលក្នុងជីវិតរបស់ខ្ញុំមិនដែលជួបប្រទះនៅកណ្ដាលតូក្យូទី2គឺខ្ញុំទៅតែម្នាក់ឯងទេគឺខ្ញុំទៅ ដល់ទីក្រុងតូក្យូរយៈពេល9ថ្ងៃនៅឆ្នាំ2020ក្រោយពីខ្ញុំឡើងយន្តហោះពីតូក្យូមកប្រទេសជប៉ុនត្រូវបិទជើងហោះហើរនិងបិទប្រទេសទាំងមូលនេះគឺជាតម្លៃមួយដែលជាប្រវត្តិសាស្ត្រដែលខ្ញុំមិនអាចបំភ្លេចបានហើយចំណុចមួយទៀតដែលជាចំណុចសំខាន់រវាងកម្ពុជាជប៉ុនចំណុច 3 ដែលយើងត្រូវចងចាំទាំងអស់គ្នាជប៉ុនជាមហាអំណាចប៉ុន្តែជប៉ុនរក្សាមហាអំណាចរហូតដល់ពេលនេះ ឯកម្ពុជាជាប្រទេសមហាអំណាជមិនបានរក្សាមហាអំណាចរបស់ខ្លួនទេខ្លាយទៅជាប្រទេសមួយនៅប៉ុនមេដៃនេះជាប្រវត្តិសាស្ត្រត្រូវចងចាំទាំងអស់គ្នាត្រូវចងចាំទាំងអស់គ្នាជប៉ុនធ្លាប់ធ្វើអាណានិគម កម្ពុជានៅឆ្នាំ1961ហើយចេញនៅឆ្នាំ1961ក្រោយពីចប់សង្គ្រាមលើកលោកទី2ប៉ុន្តែកម្ពុជាអត់ដែរទៅធ្វើអាណានិគមជប៉ុនទេនេះយើងឃើញទិដ្ឋភាពដែលយើងត្រូវចងចាំទី3 ស្អីដែលជប៉ុនគេរក្សាបានគឺរក្សាបាននៅតម្លៃសេដ្ឋកិច្ចដ៏អស្ចារ្យមួយដែលយើងចាត់ចូលថាសេដ្ឋកិច្ចទី2នៅលើពិភពលោកក្រោយមកនៅឆ្នាំ2020ទេទើបនឹងចិនបានរុញឡើងមកទី2ជំនួសជប៉ុន
Nít đã khơi tất tập hiệp đó ở cha rồi bỏ chụp bọn đại Campuchia từ riêng sốt ông Pi đồng nào rồi bỏ chụp bọn. Chúng nói mũi tiết chỉ vắt bà thò. Vắt bà thò chụp bọn bị đau mà lúc cãi xa hàng nè. Chụp bọn thua sân kiếm tranh, chụp bọn sốc chất xâm lạc luôn. Tại ai lớn đi chụp bọn chưa bởi chi chôn đại slow trọng, đại tuân luôn. Cứ không thật đó tì nô kê ni dây thả, à lì cà tụ cà xa mà. Hỏi cái việc ca đó tuân luôn đi, bàn một cột đập đập nó không phíp. À dì ạc nê dương tàng mù, hai nhạc đại thua tam cư bà tế thầy. Riêng sâu tam rô bò chụp bọn, đại khiêm bán sắc xa, nâng bán tam đàn nơi cách ca tàng ọc nì. Hỏi chụp rách mũi tiết, đại chụp bọn bán Campuchia trai tài chong chạm nâng riêng sâu chụp mũi kia. Thua giang na, đại riêng bán cư sự thê rập hiếp xe tạc cạch, nâng nơi vô bài. Đại chụp bọn chia bà tế mũi nơi cân đa xâm bọt, nơi cân đa mà ha xa cô. Không biết nè nơi chật tế. Còn tại chụp bọn bà rẽ xa ba nữa với chàng ơ. Viên lên tại tranh sân tiêm đô cục tỷ bí bắt có Sokhalin, có Kuril từ ai Rússi. Nhi, khi mình bắn to thiết tế không bảo vệ xa. Hãy không quan tài rụng lực từ lưu cạch ca chàng ơ. Cạch phía phía xa nên tự đi trọng lăng. Đã bây đó là các áo nhạc xa chứ những phép bọn xanh tiết. Nhi, bà tế dương chàng phí bán phía xa bóng nòng mùi rất chung nòng mất phía cách xa phá bát ca Campuchia chụp bọn lưu cục vi say, ruông tiàng vi say sắc xa thị ca dục xa chứ phong đài. Tỷ bí, bà mô đông tu xa nạ nâng bát phía sau dốt xa xa nâng án ưu xa nha nha đàm bây lưu cầm phua xa tiếp hiếp mất phía sốc ở đông Rumania nâng vi bó lập phía khổng bà tế dương chàng phí Campuchia chụp bọn. Tỷ bây, phá bà đô nơi ca dôl khơ nhiều rõ bọ nạ vị trí xa đàm bây xoay dôl mùi cập đặt tiết nơi trong nhà trong nông Campuchia chụp bọn. Tỷ buồn, chung rung, rốc, ở khơi nơi sạp nà này nhạc sao chú rìu, vọt tầm miên nơi vết tạ ca tiền ở ní, để khơi nơi phát vết tầm miên đã bây chỉ ca thiết chô tầm căn nơi rốt tha bị bao dương tiền bì. Ai đóm lục trùm tiêu, bật đất sạp phía cha, chỉ tì cổ rốt đường chỉ tì rộp án, bà dương nghĩa từ mưa bảo vọt thị xa, dương nơi khơi chụp bác nát thả, bảo tế chụp bọn. Thuộc ban chôn một thư an ninh công nơi Campuchia nơi chân nằm bộ phòng bộ rối xài sập mùi. Nhi chỉ cả bật ná. Hơi, chụp bọn, bàn bọn xoay nơi an ụ xa vri mùi đại dương bọn ai phụt bàn hơi chôn chăm chứ nếch không bỏ bọt thì xa Campuchia. Chụp bọn có tới thì chôn chăm, Campuchia có tới thì chôn chăm. Chụp bọn bàn phơ spiên mùi nơi chân nằm bộ phòng bộ rối học sập bầy. Cứ spiên, biên bình nào đang nghe? Và spiên trôi chẳng vả. Tụ bây spiên nụ trợ bàn cùng tích đôi sừng kìm nơi chân nằm bộ rơi chất sắp rạm gọi đói. Bần tay khói mốc chụp bọn bàn tọp chọp spiên nụ làng vệnh. Tí bì, bọt phì sao đáy mần ai cắt thay bàn. Chụp bọn mần đáy bần chanh con tọp. Khói phì sừng chọp sừng kìm lúc tí bì, chụp bọn mần đáy bần chanh con tọp tế. Lớp tí môi khăn bảo vật thì xa ra bỏ chụp bọn. Đáy khói phì chọp sừng kìm lúc tí bì, bàn liệ Campuchia nơi chân nằm bộ phòng bộ rơi cao sập mùi krom cách prom riêng tì krom Paris. Ní cư chia bộ vật thì xa đại Campuchia nâng chụp bọn trời chọn chạm. Trời chọn chạm. Chỉ cả bất nạ mình mên chụp bọn con tọp sao tì. Bọn tay bắp rõ bỏ chụp bọn mình ách bằng cách con tọp bản. Tại xa sẵn kìm lượng lục tì phí chụp bọn bàn tình truyền biên kì. Đội chân này dương trời chọn chạm. Dương trời chọn chạm thả. Chụp bọn bàn chui Campuchia. Campuchia bàn chui vinh. Đại chụp bọn mình ách thích bàn. Nếu bây đại chọc sân kriếm được lúc tí phí, chụp bọn trời xong Campuchia, bọn tại Campuchia mình tự dọc tí. Đói xa tại Campuchia có thóp rộng tốc ở vết tử địa bạp ní, hai Campuchia mình tự dọc tí. Ôi chụp bọn bàn nữ ông nói để chụp bọn bàn tự lúc cư dương bàn khơi tương ọc nế, cứ đói sắp rõ sắp thôi. Hai nơi chân nằm bây bọn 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 rồi. Ha sắp bây, bây đại Campuchia bàn chênh phót bí an ninh công dụng bà ràng. Dương có miễn tâm nạ tâm nông giang chất sân đất rồi viên Campuchia chụp bọn bàn tròn trọp mê trái thiệp. Hỏi khuôn thứ hai này, cứ chỉ khuôn chất sắp cho nằm. Vì mà nâng khuôn đại dương tranh bi an ninh công dụng bà răng. Hỏi có chỉ khuôn nấy tâm nạ tâm nông mất lõ chui khí nền ở phía cỏ. Nì cứ chỉ xong đây rồi bỏ khám ai dương bi bổ rán. Hỏi bi nạ vị trí xác có trái tròn trăm đại thả. Mất lõ chui khí nền ở phía cỏ. Cro, bên đại Campuchia tranh pi an ninh công. Cro, bên đại chụp bọn bàn tranh sừng kim đường đô tỷ pì. Chẳng ở ni hơi đại dương ban sang nơi anh sao vì bị buộc chụp bọn rong túc không pro vật xa đại mình thọ miền đại xã rót amrit ban tâm đẹp cro bay paramano nơi tích rong khiêm ban tao tin nô ban tao tin nô khi ông hạ đôi chia tọt slot
Nagasaki và cứ chỉ túc sau rồi hốt đó sắp ngày này đôi chân này cũng ao miên vót tâm miên đó à crop bẹp đi nơi lơ bị phục lục to từ tiệt ai lời đi bị phục lục cầm phung chiên tới đó chồng nói năng hời mình nè uất kia âm pi bằng hai nơi à vút nuclear bằng hai nơi vật trụ sắc cam đài mình ai cắt tay ban nơi chỉ vật robot menu ai ớt à ha mùi khai bàn ai ớt tức mùi à tức bàn phần tài bờ ớt cho oxygen tại pram nhị tí cư nè ai sạp liềm đôi chân này hẹt ấy có bị phục lộ bòm plan nơi cho oxygen bài bình tam rồi dạ à vụt nuclear cầm phung tài bằng hai nhỉ rồi viên xã rõ âm rích rồi viên xã quan rô xì rồi viên chân có đôi chiếc bằng đa bà tế đại phần lật còn tại nơi à gì à vụt nuclear đo từ pram bà tế rồi từ hời ai rôm liên bị phục lộ đo từ 20 đồng đo từ 20 đồng tụ tùm rõm nơi rút xã quan rô xì chốt tùm rõm nơi xã rõ âm rích ta bị phục lộ ta giang nà đôi chân này ông vết tế ca nơi cháy ni bà tế chụp bọn đại chiếc bà tế mùi xà lanh xoan tịp hiệp Campuchia dốc bánh hà xoan tịp hiệp chỉ cho ông khổng tới đa tu này thì xâm khăn nâng bộ xa rai rồi việc mình chẳng ơ đảm bây chỉ dốt ra xa phương giang nà ao bị phục lộ một căn xoan tịp hiệp khi miên xoan tịp hiệp khi miên ca áp hiệp khi miên xoan tịp hiệp khi miên xa rai hiệp khi miên xoan tịp hiệp khi miên bà chia thập tay khi miên xoan tịp hiệp khi miên tế sọc cả đông như cam này cửa xa ai đóm lúc chồng tiêu ở lúc chỉ tùy cửa nâng chỉ tùy rộp ản tu ông xâm khăn nâng không bầm nóng chồng nóng mất tịp hiệp Campuchia chụp bốn cử xâm đách bồm đá cao rô đóm xây hà nụ đại trung ban bằng ca tùm nẹ tùm nóng giang là ô bà xa chỉ mùi chụp bốn hai ban bắn to mốc xâm đách ạ kẹt xe nạp ở đây để cho hồn sáng nâng bắt cho bán ní cứ xâm đách mùa hà thập ở đây hôn mà nét nếu dụ rộng tay này bà đi chê nạ chạc Campuchia cứ chia tu ông đó xâm khăn trong ca bún bà đông chung nây tùm nẹ tùm nóng nây bà tê dương tàng pì chỉ cả bất na tùm nẹ tùm nóng chụp bốn cứ chia miễn đồng lây mình ạt cắt lại bàn tê chụp bốn tay tay chui Campuchia hơi ở vây vây để Campuchia có chưa chạy lên lưu chụp bốn đài chỉ cả bất và lất tập hoa đài móc bí bà tê chụp bốn và chia chung Campuchia mà đài kết tê make in Japan nothing ngu lại đây rồi ca chưa chạy bỏ bà tê đó tới Campuchia tay chỉ xuống kia viên miên côn hợp hiếp giang mạch prao giang mạch bàn tay bỏ chụp bốn với Campuchia chưa chạy ní sĩ cái tốt chất là bỏ bà chí chôn Campuchia mình mến tại tình lưu để dỗ bài tê xong bây tay bà chí chôn nâng bà chí chôn có kê miên sĩ cái tốt chất rồi viên bà chí chôn chụp bốn nâng Campuchia đài ní chia xong khăn bóng phật hơi xong thở rẽ ní dùm rồi dương đang hơi bạch bọn ní dương mình mến prao cái hai tha mà nô ní dùm thì hai tha xong thở rẽ ní dùm bậc hàng bà ông prao mà nô ní dùm cứ đuông chất đa tu chỉ thầm bàn tay nơi sầm ấy ní cứ dốc xăm phải rẽ chỉ thầm đảm bây rốc cú sơ cò rốc đáy cú kì mưa xăm phải rẽ kì mưa tia kì ọt miền mưa đuông chất tê đuông chất mưa khỏi cả nà miền tia miền ấy bà kì mưa chẳng kì hai tạm xăm phải rẽ này dùng mên mà nô này dùng rứ khớp phía xa ông đây hàm materialism not idealism ní cứ chia bằng hai đồng lây nơi sầm ấy tùm nợp rà bỏ dương nếp bê bạch bọn ní nơi không cầm rất nhiều bài dương khơi thả tổng nét thầm nông rồi viên prate dương tàng phi ban bọc đó trong lúc mũi cua ai mô tình ạ nâng prakop đó ông nò hơi nhiều bài cho bọn chung phố Campuchia miễn phiếp tuân luân hơi mất thêm tiệp hòng còn tại đảm bây áo trong nét thầm nông can tay miễn phiếp lo bà xa sớp tam bà rìa ca bà cho bọn viết tiêm tia áo dương đại trì nẹ vị trí xa nẹ tu ông đại bẹp bọn nhìn nìa ông quy tốc chỉ mùi kia đã bay bị phía xa đòi lược dốc bánh hà bà chôm này nha đại miên bị môn mộc thuơ ca bọ xài nâng xoay nhuôn kia từ vinh từ mộc ở sớp từ nâng bót bà giá ca nâng sở thàn ca nìa bê bà chạy bọn ní đại thuơ ơi chồng nông mất tập hiệp Campuchia chạy bọn càng tài thuê rừng thuê lăng bọn tỏ từ tiệt cách bị phía xa bị xe ra bò dương nìa bê ní cứ bớt chi miên sạc xâm khăn bọn phót bọn trang trói tóp nâng sở thàn hiệp mừng bà cót bà chia nê bị phục lục có đói có bánh hà nơi tùm nẹ tùm nông bà tế dương tàng phí nơi tài chia bất bà con nơi tài chia mất tập hiếp cục chung trôi nâng tùm nẹ tùm nông đó là ổ bọn tài bạn bọt nếp bê bạch cho bọn đi dương tới thua giang nà nâng miên dôn đà ca thua ai miên phiếp rừng mòm
phơi giang nà đầm bay ở miền đầm nọ sài tam cà tu pro sa chừng pra pra cầm lăng bài phơi chia đầm nọ sài chạ sài dừng khơi hơi cà pra pra cầm lăng bài miền bay đại dương mình toàn khơi đọ sài bàn ti muôi rô viêng rusi nâng ukraine ti pi cứ nâng một trăm bồ bìa ti bay đại tu lang thay thay ni rô viêng song kiếm nơi thay ti pram pel khai đọc mùi này, đại chư sóc này ta cam, nửa khai đọc này, cứ chư sóc này ta cam đó ở cha mùi, rô viêng, bởi tế, sành chiết, nâng sành chiết, bởi tế, nâng bởi tế, hai bê bạch cho bọn này, dự khơi tha, Israel còn buông tay, chôn một căn, này, hiếp cái đáy của cục hai, lên kết ở vây tư, sạch rây, lên kết tư ở vây, cụ mà, lên kết ở vây tư mình tìm bệnh, ní hai sang kiếm pra cầm lăng bài, dương, ai đó sai ban tại ca bằng hồ chiêm nâng sọ tập này nâng ca bọt bà tại nữ bài dương ai đó sai đôi khơi sắp hơi bọt vì sao Campuchia rùm miên chụp bàn chô rùm đó sai nâng chạm mùi bọt bà mùi rồi cài sập mùi hơi Campuchia thua sang kiếm tăng vì chạm mùi bọt bà mùi rồi hốc sập rằm rồi hốt đó chạm mùi bọt bà mùi rồi cài sập bầy cài sập bầm bầy bàn bàn chọc ta miên sang kiếm na đại đó sai ban đòi sang kiếm miên tê cứ miên tài nữ bài tê để ai đó sai ban cầm lăng con tốt, miễn tay cả bằng hồ chiêm, miễn tay bằng cả prot pra, bách bạc nơi không cửa xa tay phần đó. Đôi chân này, ngay này, dừng dốc với tay cả nơi dỗ bái, đã bách đọc sài nơi không nơi dỗ bái, cứ chỉ cả là ổ, nơi chỉ cả kết mùi chung, rồi bọc trong bát tế. Chúng chưa chạy, thả, cách bị phía xa, bị xe, đại dương cầm bụng nâng riêng trong được ngày này, chỉ chúng nói, đa mất đó, mình sẽ là xâm khăn, nâng trong tư ruộng trong này, chứ mươi đi rõ tháp bị ba, bởi tiên dương tiàng phí, xóm đa lưu công phố, tùm nạ thầm nông rồi viên, bởi chí chôn, dương tiàng phí, ở căn tay bởi xa làng, mình căn bởi xa làng tay bởi nọc tế, bởi tay thêm tiàng, đa tu ni ti, chỉ ô bà co ca tu xa thiên nạ, đó xâm khăn, không ca tùm nạ thầm nông, xoan tiếp hiếp, mất tiếp hiếp, ca áp hiếp, nâng cách xa bởi ca, rồi viên, bởi tiên dương tiàng phí, ở bàn rừng mòm, căn tay bởi xa. Ai đóm, lục chùm tiêu, mình đất sở phía cha tiếng ơ chế tí cổ rộp chế tí rộp ản. Chỉ thầm mây mà đoàn tiếc xong xôn thái ảm nọ côn chùm phù rì rọt tháp bí ba càm với chía. Cô đôi chì rì rọt tháp bí ba bởi tế chế bốn. Sở thán tu chế bốn bởi trăm nơi bởi rì chế nà chạc càm với chía. Đại bán xã hạ ca, ô bà thòm nâng chùm rôn ở miên vết tế ca này là ứng. Hồi khi nhóm cổ xôn thái ảm nọ côn giang chế chơi chùm phù ai đóm xong vì sao. À nụ rõ lịch khá thị nâng cách xa bảo bát ca ơn trả chiết đại bán chiết bê vi lia đó mà miên nhật ảnh chơi chi ở thấp đây đọc phùng khu không bị thí bác vế tỷ ca về chia sản ni nâng xóm thay ông nó côn đòi viết khẩm mừng nâng đại bán chô rùm tiếng ơ đại bán ảnh chơi chô không vế tỷ ca ni nâng chế tí bánh chóp xóm cổ rộp chun po ai đóm rõ lịch khai tỷ ca nụ rõ lịch khai tỷ ca ai đóm ạ kẹ rõ tốt ai chua bà tè nơi chùm nuôn pram tí mùi xôm ai bàn tổ tù tiên tắc sát. Tí pi xôm ai sổ chào bò rì sọt. Tí bay xôm ai miên sàm nhu nhấm. Tí buôn xôm ai miên sàm đầy sàm lành. Bà miên tàng ơn ni, bì phốp lôk nâng miên sàn tiệp hiệp. Bì phốp lôk nâng khí miên ả vốt nuôi kli ạ. Bì phốp lôk nâng khí miên sàng kriềm. Xôm ọ côn. I would like to thank you His Excellency Kadamishan Sok Tuj for his intriguing speech. We have learned that from his speech that Japan and Cambodia have been in such great cooperation for a long time, and it's clear that the relations between the two countries will grow exponentially. The following remark is the keynote speech by His Excellency Associate Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of Japan to the Kingdom of Cambodia. The stage is yours, sir. Thank you. Association of Cambodia, JBAC, and distinguished guests, ladies and gentlemen. I would like to express my sincere gratitude to all the guests and the participants
who are mainly from the Royal Academy of Cambodia, but also from various universities and institutions for coming to this event today. Today's roundtable discussion is a commemorative event to celebrate the 70th anniversary of the establishment of diplomatic relations between Japan and Cambodia. It is a significant honor for the Embassy of Japan to co-host this roundtable discussion with the Royal Academy of Cambodia, which មួយសម្រាប់នៃការអភិវឌ្ឍធនធានមនុស្សនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានិងដើរតួជាអន្តរជាតិគូក្បាលដ៏មានឥទ្ធិពលខ្លាំងមួយផងដែរទាំងក្នុងស្រុកហើយក្នុងជាលក្ខណៈអន្តរជាតិហើយខ្ញុំក៏ចង់សម្ដែងការអរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅដល់មន្ត្រីនៃរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាសម្រាប់កិច្ចប្រឹងប្រែងរបស់ពួកគេក្នុងការធ្វើឲ្យកិច្ចពិសារតមូលថ្ងៃនេះកើតឡើងបានខ្ញុំនឹងធ្វើបទបង្ហាញនៅវគ្គបន្ទាប់ផងទៀតផងដែរ ដែលខ្ញុំនឹងនិយាយពីប្រវត្តិការពីជាតិឆ្នាំមុនហើយនឹងដំណើរតំណងរវាងជប៉ុនហើយនឹងកម្ពុជាឲ្យបានច្រើនជាងមុនទៅទៀតនៅក្នុងកិច្ចពិភាក្សាតុកមូលសំណួរពីទស្សនិកជនគឺសង្គមខ្លាំងមែនតើបាទហើយខ្ញុំក៏ចង់គិតខ្ញុំក៏ចង់គិតជាមួយគ្នាផងដែរជាមួយអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីរបៀបដែលយើងអាចកសាងអ្នកតំណងឲ្យកាន់តែល្អប្រសើរឡើងរវាងប្រទេសទាំងពីរនៅពេលអនាគតដោយសារខ្ញុំនឹង So now we'd like to invite His Excellency Samisal, Under Secretary and Co-Chair of the 20th Anniversary Committee, to give the opening remark. ខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតអានជាភាសាអង់គ្លេសដោយសារអត់ដឹងថាថ្ងៃនេះនឹងអាចរៀបចំធ្វើជាភាសាខ្មែរហើយម្យ៉ាងដោយសារមានភ្ញៀវបរទេសគាត់ចូលរួមអញ្ចឹងបាទសូម His Excellency Academician Soktuch, President of the កម្ពុជា ហើយនឹង Adam Asusi UNO ដែលជាការទទួលទូវិសម្ញនៅពេញសមត្ថភាពនៃប្រទេសជប៉ុនប្រចាំនៅរដ្ឋាភិបាលនៃកម្ពុជាហើយនឹងលោកអ៊ីសូជូកូស៊ីមីស៊ូកូស៊ីអាតេតាកេហារូបាទដែលជាប្រធាននៃសមាគមធុរកិច្ចជប៉ុនប្រចាំកម្ពុជាផងដែរហើយនឹងសូមគោរពដល់លោកជំទាវទាំងអស់នេះផងដែរ ខ្ញុំក៏ចង់សូមសម្ដែងការអរគុណយ៉ាងច្រើនដល់តំណាងប្រទេសជប៉ុនដល់កម្ពុជាដែលបានចូលរួមក្នុងវេទិកានេះជាមួយគ្នាបាទខ្ញុំពិតជាមានកិត្តិយសខ្លាំងមែនតើបាទដែលស្វាគមន៍អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទដើម្បីចូលរួមក្នុងកិច្ចប្រជុំគីសុណាបាទដែលជាខួបទី70ឆ្នាំនៃមិត្តភាពរវាងប្រទេសជប៉ុននិងប្រទេសកម្ពុជាផងដែរថ្ងៃនេះចឹងយើងជួបជុំគ្នាដើម្បីប្រមូល អឺអំទេតតងជួបការចំណងនៃប្រទេសទាំងពីរហើយនឹងនៅទៅភាពដែលបានដែលជាការបង្ហាញពីពេលវេលាមួយដែលផ្នែកពិភាកជាដៃគូប្អាយទៅលើទិដ្ឋភាពថ្មីនៃការចារំលែកជាមួយគ្នាផងដែរតែប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់យើងនៃតំណងរវាងកម្ពុជានិងជប៉ុនគឺជាកសិកម្មនៃតំណងការទូតហើយនឹងអំណាចនៃសេចក្តីប្រកាសផងដែរ ជាផ្លូវការដែលបានប្រកាសនៅខែមករា1953ដែលយើងបានចាប់ផ្ដើមនៅដំណើរនៃការយោគយល់គ្នានិងសហការគ្នាដែលកាន់តែខ្លាំងឡើងៗរយៈពេល7ឆ្នាំមកហើយនោះ
hay đầm lá này ban ban cái chụp ảnh nhà bị chôm đấy, bắt tay về miền lạc nà à chia miền lạc nà tầm khăn mũi đài này so với cả bỏ dương là miền phía lọt sao, chứ mũi này cái đặc biệt này về là sao sầm lạch nô đom sầm lạch nô đom xiên nụ đại bản scot hay nô bà chia bà cáo nữa bà ban từ Japan này cho nên mà con bồ này Hasbram đã bị bằng cá chia một than mũi này để tận nông ở riêng về tầm pì đại tôi bây chia miền bảy hà mua chấm nuôn nơi chân nam mà bò chết sập mà hai năm mà bò nơi chết sập pram ấy đó là đại chụp tôi bây giờ đang ở Japan ở bàn mà bò nơi cái buồn mà bàn bằng cái nơi bắt bằng cái lăng quanh nơi tụt ở luôn nơi nông tịch cảm chí và hai năm mà miền tụt Japan ở tụt hôm nay nơi tịch chụp mong đấy đại chia sau đó cái mũi này thì mẹ tần đồng là bỏ dường cầm rất này các lớp đầu khu mà để viên bê tông pi bàn đa tu giáo sư tu giáo sầm khăn nơi khung cảnh mình đầu nơi tại tần đồng mấy đứa non mi bê tông pi và rum miền tiếng ati ta dùng làm trai sầm lại sinh sống ở bê hai đang dùng trai bạch bòn yoshida ở các bạn tu sắc cách những tình cảm chi phong đấy đã bằng cao tại miền ca sân vật ca nâng nè tận đồng chụp khnì cần lo bớt xa hai miền tận đồng Campuchia có ban tới tư sản cái nước tây Japan phong đấy đôi chỉ sâm lại mà sâm lại sâm lam sài đại chỉ phạm sát nè bên trên sang Campuchia sâm đại Hun Sen hay đã ban cùng riêng từ lời chấm đỏ mà tập hiệp này chi chuyển đồng pì chip xét cứ chip xét để tôi kết chung hết thay để biết sau mấy bài hát hôn mà này đã chia nhóm tây này về cả một chia hai trăm muôn đồng ai đom Hoshida Fumio đã chia nhóm tây này về Japan nơi ai kết chung này lượt thì sam sập cầm pu là nơi tên nó là gì cả bị đam khai cả nhà bị bỏ mặc bảy nỉ chia lưng thời tiết vẫn to bị cách sau này tam tu được sập đối viên nơi cao bậc tên nơi nơi đi sam sập tốt là bị bỏ nó phải bấy đi Japan ở tháp ba Japan bàn tổ tướng đường chạm nơi ca sva cùng sau mình hát tập đầy hôn mà nét chỉ dùng tay này để cảm về sẽ cảm chia nó màu đỏ màu bậc châu luôn ở bên là một lớp đỏ thì cái bị chung thì hát tập nam này riêng Japan mà hát đầm bay đại thua được nơi tiếng tới show bị tập mồi đó thì chăn năm này bà hai năng cái bị chung cầm bút thuê kia để biến sắm lại mà bà đó tập đầy hôn mà nét hai năng ai đam Hujisda Yumeo chia trong tray này ở tây Japan nằm tây Cam Chia phong đài tây Japan năng ở Cam Chia ban cá bị watch chỉ trao được không đến nó bọc luôn đài lắng nó cầm đào tập cầm rất phía trên đài cu Yotasa si chum rơ đại tây tổng quy ban cầm mong bộ nơi khu ti chết sắp chăn mà đây cần đặt tổng đồng ca tu viện Cam Chia Japan năng ban quan tro khi mình đầm máu sẽ tôn tận năng tên một chiếc cái chiếc tên thì mùi nó không là riêng là bài quan tro Japan nó không là bọn Indo Pacific cái bộ biên Indo Pacific và FOIP đúng không ạ hay có mình sẽ tôn năng hôm nay khi này dùng sẽ tôn sắp nó hoàn toàn chiếc tay từ lơ sắp nó hay đang kích cả tích không là thêm sinh chia chia tham phát nó có thể thẳng phí và tiếp đó nâng sẽ được cái sau khi sẽ được cái cầu cầu ban chi chúng xong khai một đáy này tận đầu là bỏ dưỡng đại cho môi nâng cho môi bên trạch cam đây bên tây tầng pi ban cát lăng ban một to cát lăng chỉ một to bà để cá nom chén nom nơi tập hợp chỉ trao từ cam tây Japan cả bài chương khương xà râm hai cái miếng nom cho sừng cơm lan ấy ở đây tận đích mau pi thuộc một pi chụp tây Japan phong đáy hay Japan có mấy cao với nhiều trang phong đáy nên không có thể Campuchia đại miền hồ đỏ sau đó phải mà bảy billion đô la và đại bằng cao nơi từ một chất năng phi chi chi ở bắc tây Japan và hơn không có thể Campuchia phong đáy và lúc pi khách sạn cao sẽ thực hiện Japan có ban chia nhẹ control chụp top top phong đáy nên trong cái áp vào quan ở Việt Nam chia Japan ban châu đương chủng này cái áp vào quan trở thành chiêng
6 billion dollar លោកប្រធានជាតិជប៉ុនក៏បានបើកចំហទ្វារដល់ខ្លួនចំពោះប្រទេសកម្ពុជាដូចជាការបើកឱកាសហើយនឹងពង្រឹងទៅលើចំណងប្រជាជនកម្ពុជាប៉ុន្តែនេះជានេះជាការចូលរួមចំណែកនៃភាពរីកចម្រើននៃសេដ្ឋកិច្ចប្រទេសកម្ពុជាប៉ុន្តែវាក៏អាចជួយបង្កើនការយល់ដឹងកាន់តែស៊ីជម្រៅនៃវប្បធម៌ហើយនឹងប្រពៃណីរបស់យើងនៅពេលដែលយើងបានប្រារព្ធនៅ នៃការខូបទីជាសុខឆ្នាំនៃមិត្តភាពដែលវាឆ្លុះបញ្ចាំងទៅលើសន្តិផលនៃភាពចដៃគូហើយយើងសង្ឃឹមមើលទៅរងចាំយើងត្រូវរងចាំទៅលើអនាគតនៃនៃការបន្តសេចក្តីសម្បត្តិការការយល់យោគគ្នាហើយនឹងភាពប្រមូលភាពជាមួយគ្នាយើងនឹងកសាងនៅភាពពិភពលោកដែលតបជាប់គ្នាដែលមានចំណងរវាងពិភពលោកកាន់តែ មកលេសសង្ឃឹមនៅវិបត្តិអំពីសម្រាប់អនាគតជំនាន់ក្រោយអរគុណជាជាថាព្រឹត្តិការណ៍នេះនឹងផ្ដល់នៅឱកាសសម្រាប់ការពិភាក្សាប្រកបដោយសពនាហើយនឹងបញ្ហាផ្សេងផ្សេងនឹងភាពមានកង្វល់រួមគ្នាទាំងធ្វើពីគីនិងហូពីគីហើយនឹងចូលរួមចំណាយទៅដល់ការពង្រឹងទៅលើកិច្ចសហការធ្វើពីគីរវាងកម្ពុជានិងជប៉ុន ដើម្បីឲ្យកាន់តែខ្លាំងឡើងនិងលូតលាស់ជាមួយគ្នាកាន់តែខ្លាំងជាសេចក្តីមកជួបខ្ញុំចង់ស្វែងមកគុណដល់បតិការខ្ញុំចង់ជូនពរដល់វេទិកាភាពភាសាតកមូលនេះឲ្យជោគជ័យហើយនឹងទៅបានលទ្ធផលផ្លែផ្លែការរវាងជប៉ុននិងកម្ពុជាហើយសូមបើកកម្មវិធីនៃកិច្ចប្រជុំភាសាតកមូលពីសំណាក់ខាងនេះបាទសូមអរគុណបាទ មកសូមអរគុណដល់ឯកឧត្តមសោមវិសាសម្រាប់ការផ្តល់សង្កថាបើកក្របអត្តន័យរបស់ឯកឧត្តមសោមវិសាឥឡូវនេះយើងចូលដល់លោកវគ្គបទបង្ហាញដោយឯកឧត្តមអាស៊ូស៊ីយូណូដែលជាឯកទូតវិសាមញ្ញពីសហភាពនៃទឹកជប៉ុនប្រចាំនៅកម្ពុជាផងដែរ ស្វាគមន៍ឡងទៀតបាទខ្ញុំពិតជាមានមានរឿងមួយទៀតដែលបានផ្ដល់ការដល់ខ្ញុំកាសនេះបាទដើម្បីនិយាយអំពីរឿងពីមុខលោកនៅក្នុងទីតតនឹងទីភាសាទីពីគីនៅពេលដែលខ្ញុំនិយាយពីក្នុងស្អីថ្លែងសាគមនោះខ្ញុំក៏បានបង្ហាញបង្ហាញពីចំណុចសំខាន់ដែលតេតតងទៅនឹងប្រវត្តិសាស្ត្រនៃតេតតងមិត្តភាពកម្ពុជាក្នុងរយៈពេល7ឆ្នាំកន្លងមកនេះហើយទី2តេតតងទៅនឹង តើតើតំណងកិច្ចនិរន្តរភាពទី3គឺតេតតងទៅនឹងអន្តរកម្មពេលអនាគតរវាងកម្ពុជានិងជប៉ុនភាសាពេលវេលាមានកំណត់នោះខ្ញុំមិនអាចនិយាយលម្អិតខ្លាំងពេកទេបាទនៅលើធានបណ្ដាមួយមួយប៉ុន្តែខ្ញុំមានប្រសិនជាមានសំណួរអីបាទឬក៏ខ្ញុំយកបោះអីផ្សេងផ្សេងឬស្វាគមន៍បាទសម្រាប់ការលើសំណួរនិងយោបល់របស់លោកអ្នក តពីក្នុងវគ្គកិច្ចពិភាក្សាបាទទីមួយខ្ញុំចង់និយាយអំពីបង្ហាញពីសារៈសំខាន់នៃចំណងជប៉ុននិងកម្ពុជាហើយនឹងលក្ខណៈពុទ្ធសាសន៍ខ្លីនៃចំណងនៃនេះផងដែរបាទខ្ញុំមានបួនចំណុចដែលខ្ញុំចង់និយាយបាទទីមួយគឺតេតតងទៅនឹង ដែលសញ្ញាទាំងពីរនឹងជប៉ុនកម្ពុជានឹងគឺជាដៃគូដ៏សំខាន់បាទនៅក្នុងតំបន់ជាច្រើនបាទដូចជាលោកប្រធានសុកទួយបាទបាននិយាយរៀបហើយនៅក្នុងស្រីខ្លែងស្វាគមន៍នឹងមានជួជនជាតិខ្មែរជាច្រើនបាទនៅជប៉ុនបាទហើយសិលីនោះផងដែរក៏មានជួជនជាតិជប៉ុនជាច្រើននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាផងដែរបាទហើយរដ្ឋាភិបាលជប៉ុនហើយនឹងកម្ពុជាបានគាំទ្របាទ
ក៏ចូលរួមចំណែកបើនៅក្នុងដំបន់ក្នុងកិច្ចអាសាគមអន្តរជាតិផងដែរហើយមានទិសជាច្រើននៅលើពិភពលោកដែលជាមហោចជប៉ុនឬក៏វប្បធម៌របស់ជប៉ុនណាស់នៅក្នុងដំបន់អាស៊ីអាគ្នេយ៍ក៏យើងក៏មានដែរតែខ្ញុំមិនដឹងថាប្រទេសទាំងអស់នោះបាទដូចជាកម្ពុជាហ្នឹងបាទដែលជាជឿនយល់គ្នាបាទយ៉ាងខ្លាំងមែនទែនបាទហើយខ្ញុំឃើញយុបតងក៏បានមកដល់គេកម្ពុជាជាអាកាសទូតនៅក្នុងខែមករាឆ្នាំនេះបាទ ហើយនៅពេលខ្ញុំតាមការដោះខ្ញុំគឺសាប់ទុំខ្លាំងមែនទែនបាទដោយជំនឿជាតិកម្ពុជាហើយមានមួយសិក្សារៀនខ្លាំងមែនទែនចូលរួមកម្មវិធីនេះបាទដែលវាជាវាក៏មានជួបនឹងអ្នកប្រពន្ធផ្សព្វផ្សាយកម្ពុជាផងដែរបាទខ្ញុំរីករាយមែនទែនបាទដែលកម្ពុជាជួយជំនឿកម្ពុជាជួយចិត្តប្រទេសជប៉ុនខ្លាំងមែនទែនបាទនេះគឺជាលក្ខណៈមួយនៃតំណងទ្វីបគីរបស់ភាសា នេះគឺជាប្រវត្តិសាស្ត្រសង្ខេបនៃដំណងជប៉ុនកម្ពុជាដែលយើងមានដែលតទៅនឹងដំណងការទូតតាំងពីឆ្នាំ1953មកបាទដែលទៅមកដំណងធ្វើពីនេះគឺបាទគឺជាមានពេលជាពេលជិតឆ្នាំបាទដែលវាដូចជាសអមានអង្គរនៅអង្គរវត្ត ដែលវាដូចជាកសមានអង្គនៅអង្គវត្តដែលជាទៅតំណងមួយដែលបានបង្កើតឡើងនៅឆ្នាំ1953មកនោះបាទដែលវាជាកើតនៅក្នុងដែនប្រកាសអាក្រិករបស់ប្រទេសកម្ពុជាផងដែរអញ្ចឹងវាជាខួបនៃតំណងចិត្តឆ្នាំនៃមិត្តភាពកម្ពុជាជប៉ុនបាទដែលនៅក្នុងជាថ្ងៃដែលកម្ពុជាបានទទួលអាក្រិកផងដែរបាទហើយចាំមកឆ្នាំ1958មកគឺបានមានរលូនមែនទែនបាទហើយដល់ឆ្នាំ1959ហុកសិប ប្រសាមានសង្គ្រាមស៊ីវិលនៅកម្ពុជានោះដែលត្រូវធ្វើពីគីបានកៀងបាទចុកកៀងបាទមក1970ហ្នឹងហើយរហូតដល់1980បាទហើយតែតំណងបានចាប់ដើមបានក្នុងដំណើរការមួយនៃការចរចាកិច្ចសន្តិភាពហើយជាក្នុងដំណើរការនៃកម្ពុជាហ្នឹងមក1980រហូតដល់1990ជប៉ុនបាន បានតែកព័ន្ធនៅក្នុងយ៉ាងសកម្មនៅក្នុងដំណើរការនៃកងកម្លាំងសន្តិភាពនៃកម្ពុជាហើយសម្រាប់ទីជឿដែលជានៅក្នុងសែនបាទបានចងចាំយ៉ាងល្អមែនទែននៅបានបាន980បាទអើបាន9បាទនៅក្នុងលក្ខណៈនៃវិភាកិច្ចពិភាក្សានៃប្រទេសទាំងពីរដែលមានលក្ខណៈសកម្មមែនទែនបាទហើយយើងក៏មាន មកមានគ្រូសាស្ត្រជប៉ុននេះគ្នាបាទដែលសម្តេចនរោត្តមសីហមុនីហើយនឹងសម្តេចនរោត្តមសេនុពីមុនហ្នឹងបាទក៏បានចងចាំផងដែរបាទទៅលើអនុស្សាវរីយ៍ជាមួយជប៉ុននៅអមមែនទែនបាទដែលមានដែលអាដាមមហាអធិរាជជប៉ុនក៏បានចងចាំពីមកតាមប្រទេសកម្ពុជាហើយបានមកប្រទេសកម្ពុជាបោះឆ្នាំមុន ជឿមានដំណឹងល្អជិះសឹកមែនទែនរវាងនៃគ្រូសាស្ត្រជីវងកម្ពុជាហើយគ្រូសាស្ត្រជីវងរបស់ប្រទេសជប៉ុនផងដែរដែលចូលរួមចំណែកទៅដល់តំណែងតំណងនៃធ្វើវិគីបាទនៃប្រទេសទាំងពីរនេះបាទនេះគឺជារឿងថតនៃតាំងពីពពុះ60បាទ70 80បាទ ដែលជាតំណាងការសន្តិភាពនៅឆ្នាំ1900ដែលបានចាប់ដើមកសមានលក្ខណៈយ៉ាងសកម្មក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហើយមិនហើយជារូបថតនៅខាងឆ្វេងហ្នឹងបាទនេះជារូបថតនៃមានក្រុមមកពីស្កូបជូលៃបាទសូហ្វីបាទដែលបានមកចូលកសាងដើម្បីស្ថាបនាជួយកែតម្កើលលម្អនៅអង្គរបាទ ហើយតើតើការងារស្ដារហ្នឹងបាទគឺបានធ្វើនៅអង្គរវត្តបាទដែលបានបញ្ចប់កាលពីខែមុនបាទហើយ15មុននេះតើតើនៅពិធីមួយដែលធ្វើនៅក្នុងមុខអង្គរវត្តហ្នឹងដែលឯដមសហមនីបានចូលរួមហត់ខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ក៏បានទៅចូលរួមផងដែរក្នុងវេទិកានេះបាទ វិជាកតៈលក្ខណៈសំខាន់មួយដល់ប្រទេសកម្ពុជាដែលបានជួយដល់ប្រទេសជប៉ុនជួយដល់កម្ពុជាបាទ
ឲ្យមួយទៀតជំរុញទៀតខ្ញុំចង់និយាយទាក់ទងទៅនឹងការអភិវឌ្ឍន៍ថ្មីនៅក្នុងតំបន់ទ្វីបគីបាទដោយសារពេលវេលាកំណត់ខ្ញុំមិនចង់និយាយលម្អិតទៅលើបញ្ហាណាមួយណាមួយលម្អិតនោះទេបាទតែជាទូទៅទាក់ទងទៅនឹងកិច្ចសកលអភិវឌ្ឍន៍និងសេដ្ឋកិច្ចបានអភិវឌ្ឍន៍គឺក៏ថារលូនចាស់រលូនមែនតើបាទដល់តាំងបញ្ចប់សកម្មភាពសង្គមកម្មស៊ីវិលនៅកម្ពុជារហូតដល់ពេលឥឡូវនេះបាទដែលសាជប៉ុនបានវិទ្យុយ៉ាងច្រើននៅប្រទេសកម្ពុជាហើយដូចជាមានAeon ហ្នឹងមក Aeon Shopping Mall បាទក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញហ្នឹងតែយើងមើលឃើញបាទដែលជាក្រុមហ៊ុនជប៉ុនមួយបានចូលរួមចំណែកនៅក្នុងការអភិវឌ្ឍក្នុងប្រទេសសេដ្ឋកិច្ចកម្ពុជាបាទហើយសម្រាប់ការអភិវឌ្ឍកិច្ចសហការអភិវឌ្ឍប្រទេសកម្ពុជាក៏បានដើរមានក៏ជាអ្នកក៏ដល់ជំនួយសំធំជាងគេបាទជំនួយនឹងក៏ដល់ទៅលើរេតាជាងសម្ព័ន្ធបាទហើយអាចជាចិនបាទដែលជាអ្នកផ្ដល់នឹងជំនួយធំជាងគេប៉ុន្តែជប៉ុនក៏នៅតែចូលរួមចំណែកយ៉ាងសំខាន់ដែរទៅលើការកសាងអភិវឌ្ឍសុំសេដ្ឋកិច្ចនៅប្រទេសកម្ពុជាបាទហើយសំខាន់គឺគម្រោងដែលធំហ្នឹងបាទរបស់ជប៉ុនគឺសទុយបាននិយាយហើយហ្នឹងបាទគឺក្នុងស្អីថ្លៃសពរបស់គាត់គឺជួយចង្វាបាទស្វែងជួយចង្វាក្នុងភ្នំពេញហើយការពិតយើងក៏មានរូបភាពនេះបាទគឺជាស្ពានមួយដែលស្ពាននៅគឺជាព្រីមទៀតដែលហៅឈ្មោះថាគីសណាប្រិកបាទបាទដែលមានវេមតែបាទនេះជាការរត់ផលរបស់ជប៉ុនដែលយើងមានបាទស្ពានលឿងបាទស្ពានលឿងបាទហើយដូចអាយកដោរពីកដាលនេះគឺជាលុយកដាស500រៀលបាទដែលអាចឃើញស្ពានស៊ូបាសានោះបាទស្ពានគីសណាអីហ្នឹងហើយនៅទៅជាជប៉ុនផងដែរបាទហើយតើតើតំណែងការទូតនោះបាទកម្ពុជាបានគ្រប់គ្រងជប៉ុនគុយបាលជប៉ុនបាទរួមទាំងនៅក្រុមប្រសាអង្គការសហជាតិហើយនឹងបញ្ហាជនជប៉ុនក៏បានគ្រប់គ្រងប្រទេសកម្ពុជាផងដែរទៅលើលក្ខណៈផ្សេងផ្សេងបាទយើងបានគ្រប់គ្រងគ្នាទៅវិញទៅមកបាទជាដៃគូដែលយើងនិយាយឲ្យបាទយើងពិតជាកត់សារដល់ថាបាទជប៉ុនបានគ្រប់គ្រងគោលយោបាយរបស់យើងបាទខ្លាំងមែនតើបាទហើយព្រោះថ្ងៃនេះយើងបានសហការជាមួយគ្នាសម្រាប់បញ្ហាយានូគីសនៈបាទយ៉ាម៉ាបាទហ្វីកូយ៉ាម៉ាបាទនៅក្នុងរបៀបបរិយាអន្តរជាតិនៅក្នុងបញ្ហាអ៊ុយក្រែននេះផងដែរបាទឆ្នាំនេះជប៉ុននិងកម្ពុជាបានផ្ដល់នៅការប្រដំប្រដាលសម្រាប់ការបោះមីននៅអ៊ុយក្រែនបាទហើយជប៉ុននិងកម្ពុជានឹងគឺបានសហការជាមួយគ្នាដើម្បីផ្ដល់នៅកិច្ចសហប្រតិការដើម្បីប្រទេសផ្សេងៗផងដែរបាទក្នុងបញ្ហាអ៊ុយក្រែននេះហ្នឹងបាទតើតើតនឹងកិច្ចសហប្រតិការសន្តិសុខនិងការការពារជាតិវិញបាទគឺក៏យើងមានកិច្ចវិទ្យាគីផងដែរបានរីចម្រើនលឿនមែនទែនដោយរដ្ឋធម្មនុញ្ញបានបង្ហាញបាទដែលទៅនឹងការកសាងសមត្ថភាពដែលទាហានជប៉ុនបានមកប្រទេសកម្ពុជាបាទហើយនឹងការចុះមិនសុខអាយុសន្តិណៈយើងយល់គ្នាបាទនេះកងទ័ពផងដែរដែលនេះគឺជាមានលោកអនុមសំណៃយូស៊ីដាបាទហើយនឹងអៃដមមហុនម៉ាណែតបាទទៅពេលនោះបាទដែលបានដែលឥឡូវជាសម្ដេចមហាប្រដីហ៊ុនម៉ាណែតនឹងបាទហើយមួយនេះចេតងទៅនឹងនៃទេតំណងដែលទៅហេតុនៃមានកម្លាំងកងកម្លាំងការពារជំនួយដែលសមរបស់ជប៉ុនបាទបានចូលចតមកនៅឯក្រុងផែសៀនុវិលបាទហើយយើងនឹងធ្វើកាលវិភាគបាទនៃកប៉ាល់របស់យើងសម្រាប់ឆ្នាំក្រោយហើយនឹងបន្តទៀតបាទពេលនោះនឹងរងគេផងដែរនោះបាទយើងក៏បានគោរពទៅលើកម្មគោលយោបាយរបស់កម្ពុជានៃឯករាជ្យហើយនឹងគោលយោបាយមិនសម្របតាមប្រទេសផ្សេងៗបាទអញ្ចឹងយើងគឺគោរពទៅលើរដ្ឋត្រង់មកការទូតរបស់ជប៉ុនរបស់មិនកម្ពុជាជានិច្ចបាទពាក់ព័ន្ធទៅនឹងវប្បធម៌ការផ្លាស់ប្ដូររវាងមនុស្សនិងមនុស្សបាទ
dương bàn Anuwat nơi bất cả chỉ trơn rồi đó năm ní nữa mà dương năm ní dương cứ chỉ còn khúc đi cho năm mà đây để tận thuê về kín dương bà điệp chòm nơi bất cả chỉ trơn được chỉ ní bà hai dương Japan ở tham bà Japan nó câu bàn tự tu nơi sát sát Campuchia bà mà thế Japan đòi cáp đòn nơi nơi Aha được co không cam tam giờ cam thì chỉ trơn đôi khi ta mới xem nhau học ở đây hơn một nét đại vị trí kết duyên mình tên và đại dương có đòn đại cái tiết khai cao đam trai và để lực hành su và tham rom cái xuống rotana và khang tham một phố ai đang rom trai mà mình là tiết sẽ ca tăng bảy nữa bạn để bán sắc xa nơi chỉ còn phòng đài bà mà nick chưa mình mềm rầm rầm trai bay nhẹ đại bản từ sáng tới Japan bà nó không thể sẽ cản rầm trai bà ở đây bạn Jerry hỏi bà Japan bạn phát đòn là nick ca com tro nick ca star lang vinh bà nâng abiria ok mẹ là cái đồng này là nâng cơ quan ông bà chứ Japan mẹ nâng cơ quan bố thế nên bị sắp bảy yuan cái to nâng đấm bò nâng mẹ là chương trình phóng ban châu rùm châu muôi nâng nâng ca vùng rừng nâng ca áp rẻ đầy sản cầu vót dễ phía chinh cho xăm chân năm rồi bà đầy châu phóng ban châu rùm nâng ca sda mà nâng sản nâng bà trước đây kia bà bình chọc nâng ca cặp sắp đám môn nâng bà nâng chân năm bị bông phép bánh đi bà đầy bà đầy xăm chân năm đi ban châu rùm thôi chia thập đầy nâng bà hãy theo một tí tết tôi tận tư đang phi đặc cút nên nên tận đồng Japan Campuchia nước mà cầu Watt ban ban chấm năng châu rùm nó sản xuất sắp đặt cả không đá bà phi lần thứ bà nick chi tư đang đặc cút bà xâm nhập nên tận đồng Campuchia Japan bà đại vị chi đại dương khi nơi tỉnh bà vì thứ đầu này ở trong thập kỷ tết tôi đang nhiều bay cả tư ở trong sân sọc hai yom tây bao giờ người Yusida ban Kisida và ban chụp cho mui năng sâm đặc mà thập đại hôn mình này muốn người quan khai thì chi tại tôi bay tây tăng chi yom tây chi đâu bà tăng vì khai cầm phe vì bom bay pi bà đại có chi kẹo mềm chỉ cả này công chức camera của mình để bên bà nếu cái chuyện phim đại ai mới khơi mà đại bà đã thoát được bên ông bà bắn toa pi xong rồi hôm nay tôi bán tay tăng có mấy cái phim cầm pool bà đại đại gia ta mà là tất cả bị khai cả nhà nữa bà hỏi khai cái nào ní được khai thân lưu bà chỉ có đường thuê chỉ cái phim bị sai bà cái phim bị sai là bên ngoài chỉ mua riêng mà chỉ còn bà đã chỉ lực thì khúc thì khúc thì hai năm bà nên Japan là riêng bà mà nên tôi đoán là để biểu diễn Japan bà riêng các bạn chơi sáu mươi hai tập đây hôn sai hôn mình bà đã chia dùng tới Japan cam chỉ nắng tập tới Japan phong đại bà nếu chia tiếp tôi tôi đang là cái bộ phim TV kỳ bà đại riêng đang thua talk show nơi khai cào bà ở đâu bên về rui hai bà dương cái chi Japan nước Campuchia đó cái chi đại cử hay dương thưa ca chụp với cái này đại cái chi là bị rẻ rùm mũi nó là bón hay là nó bị rẻ rùm nó là cái nào sắp phục nó trả chi được bao nhiêu hơi dương cái chi bà thưa ca chia sẻ với cái này từ lâu bao nhiêu ha xem xây đi miền ma bao nhiêu ha ở Ukraine hay dương ở mình ở lọt sai rùm cái này bà từ lời là cái nào ở đóng bót nhưng mà review đấy ăn trả chìt mà hay những cái gì những cái tôi đã biết là có sầm rạp cái bị chôm cái mình đang tận đông ở Japan Campuchia từ lời sự kiện từ lời sủng cung từ lời các lập đầu menu menu hay cái tôi cả ai bị vót những cái tiếp theo trong Japan bà tại trong Japan những cái chân mà cái mình chân này nó cho những chi này có không có đo cả tâm trở từ lời cả bị vọt ở nơi tây cam chi được nông là vì sai thêm sinh đôi khi bạn ở tập đây hôn mình này
ban bạc ca yut sah yo no panjakaun topi ko ban lang kla chi nyol mntrei no ba ku mien ka pra yot chot da yang khlang te le yut sah ye sik khoy meu tha te to nang yut pho sdam ba thaim ru te to te nang te ka pra bua songkum set kaich ba chek kaich bat ka pe na kot nu ku te tong te nang kaich bat ka thua lo ba sao te le ka top chuop rieng Cambodia hay nang phong nabon de chi atipit chombong ba nei kaich bat ka de sa tae pe le mi kamnot khim chong ban chop ka thoe bot bong han nei nei lai ti khim chim nei mong tiet khim chom sva kum ba dol nyak chou ruom sam mi samnu na